Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben bazen sinirlendiğimde ne diyorum biliyor musunuz? Şunu diyorum. Bir dakika. Arkadaşlar ben bazen sinirlendiğimde şunu diyorum. Bunu diyorum arkadaşlar bazen sinirlendiğimde. Bazen kızdığımda da böyle bunu diyorum arkadaşlar. Böyle arkadan efekt veriyorum böyle. Aksiyon müziği veriyorum arkadan arkadaşlar. Bazen sahte videoları çekerken. Bazen de böyle canım sıkınca da bu efekti veriyorum. Bazen yüksek bir yerden düşünce de oyunlarda bunu veriyorum. Bu da yani başarısız olduğumda. Bu da başarısız olduğumda. Headshot. Ve bazen şaşırdığımda. Şeyden. Ödüm patladı. Allah. Allah, dur lan düştüm. Kanalıma lütfen abone olun. Like atın ve yorum yazın. Kalp bırakın yorumlarımıza lütfen. Bayılmadan önce kalp bırakırım. Ve beni Instagram'dan Sonucumur diye takip etmeyi unutmayın. Köpeğim bile söylüyor. Arkadaşlar çok kötü. Lan.